G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve 1 Peˍtruˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 5 maˬ, kaˉ naˆ ehˉ 8 maˬ, shaˍ tiꞈ te leh hk'a dehꞈ shaw taˍ-oꞈ. Nawˬ hui ve canˇ paˍ neˇ haiˬ lehˬ, kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ suhˍ hk'a shuˍ shuˍ, shu htaꞈ cheꞈ caˇ tuˬ ca caw nyi toˇ chehˇ ve yoˬ ce. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ cheꞈ caˇ tuˬ ve htaꞈ ca caw nyi toˇ chehˇ ve k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ chaw yaˇ htaꞈ hpaˆ daꞈ tuˬ, chaw yaˇ htaꞈ guiˇ daꞈ tuˬ, chaw yaˇ htaꞈ nyi bawˬ daꞈ tuˬ, chaw yaˇ htaꞈ teˇ miˬ leh teˇ miˬ, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ leh teˇ ceuˬ maꞈ bawˆ daꞈ tuˬ ve, suh tuˬ naˬ tuˬ naˬ tuˬ suh tuˬ ve g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve, luˬ tuˬ sheˆ tuˬ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve chi ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˉ hk'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ teˇ hinˉ k'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leh kuiˬ maˇ cawˬ ve miˬ k'oˍ lonˉ awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ taˍ puiˉ ve sho caꞈ te leh yuˬ leh teˇ hinˉ k'awꞈ hpehˇ kaˇ tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo gawˬ daꞈ dawˇ sha leh miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ daꞈ tcuh daꞈ beuꞈ ve kaˆ ve, beuꞈ ve deˇ daꞈ ve meuꞈ ve kaˆ ve maˇ k'oˆ teˇ ceuˬ le a naˍ shehˍ ma suh ve naˬ ve maˇ cawˬ ve teˇ hinˉ k'awꞈ awˬ yanˇ yoˬ. Teˇ hinˉ k'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ maˇ chehˇ ve pa taw miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo chehˇ sha jaˇ tuˬ ve teˇ yanˇ, oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ teˇ ceuˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ chehˇ a sheˍ ve htaꞈ pa taw leuˉ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te hpaˆ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te shuˍ shaꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ tuˬ, beuꞈ daꞈ hk'aiˉ daꞈ tuˬ ve g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh maˍ laˇ ve bon hkawˇ maˇ k'oˆ, tiˍ hteˆ hkawˇ maˇ k'oˆ, chi ve teˇ hpaˍ awˬ nawˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ uˉ peunˍ ve, maˇ daꞈ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpaw tawˆ e tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh a yeˇ uiˍ ve teˇ taw htaꞈ kaꞈ nawˬ hui g'a henˇ tuˬ yoˬ. Nyi ma haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, henˇ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. A menˬ. Chi teˇ hkui tiˍ hteˆ hk'aˇ bon hkawˇ chi ve awˬ maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ g'aꞈ baˬ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ tawˍ daꞈ ve tiˍ hteˆ hkawˇ htaˇ pon hteˆ hkawˇ yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ nawˬ paˇ awˬ laˬ ve maˇ k'oˆ, nawˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve teˇ hpaˍ hpaw tawˆ e tuˬ yoˬ. Nawˬ hk'a dehꞈ na leh haꞈ yuˬ piˇ sheˍ. Nawˬ hk'a dehꞈ na leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ tawˍ daꞈ sheˍ mehˍ. Htaˇ hpu htaˇ po hteˆ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chaw neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve nyi ma htaꞈ juˆ jaˇ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ hk'a ce bawˆ tsuhˇ piˇ ve hk'e le k'ai ve. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ chi awˬ neˇ geh ve awˬ yanˇ awˬ yanˇ k'o, hk'e k'o Daˍviˆ ehˉ htaꞈ g'a hkuˬ ve teˇ shiˉ k'oˍ hteˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Sawˉluꞈ jawˇmawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve neˇ teˇ hpaˍ tawˆ e ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ tiˍ hteˆ htaˇ po hkawˇ chi ve teˇ hpaˍ kaꞈ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ pon tiˍ hteˆ htaˇ po hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ yawˇ g'a kaˇ k'o yawˇ hpaw tawˆ e tuˬ yoˬ, yawˇ beuꞈ jaˇ tuˬ yoˬ, yawˇ hpaw tawˆ e yawˇ nyi ma cheꞈ naˍ ve yoˬ, yawˇ gu yawˇ kawˆ jaˇ ve yoˬ, yawˇ kawˆ jaˇ ve yoˬ. Tiˍ hteˆ htaˇ po hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ hpaw teh leh, nawˬ paˇ hpaw teh chehˇ taˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to chi awˬ laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve tcuh yaˇ Peˍtruˆ chi awˬ nawˬ oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ cawˇ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tawˍ ve ce. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Saˍtanˍ-oˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo hpaw k'ai loˬ, tawˆ k'ai loˬ tehꞈ g'aꞈ baˬ piˇ ve yoˬ. Peˍtruˆ awˬ hk'aw lo neˇ Saˍtanˍ tcuh leh yaw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tawˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ neˇ haiˬ htaꞈ tawˍ g'aꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Tiˍ hteˆ htaˇ po hkawˇ chi ve htaꞈ nawˬ g'a kaˇ leh nawˬ nyi ma hpehꞈ bawˬ leh nawˬ nyi ma shoꞈ shaꞈ ve teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˇ ve awˬ ceuˬ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ, awˬ suhˉ awˬ shaˍ ve taˇ pyawˬ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ, neˇ Saˍtanˍ ve dawˇ hk'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon shoꞈ shaꞈ tuˬ yoˬ mehˍ laˇ. G'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma awˬ hk'aw lo shoꞈ shaꞈ leh dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve beuꞈ ve laˇ. Nyi ma shoꞈ shaꞈ ve maˇ chehˇ maˇ cawˬ k'ai ve laˇ. Oˇ hk'e ve cawˬ k'o, g'a hk'a dehꞈ na. Oˇ hk'e ve hpehꞈ a laˇ ve chaw k'o kaꞈ, nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ hpaw maˇ kehˬ ve pa taw, tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ tuˬ ve awˬ pon, tawˇ htaˇ po tiˍ hteˆ hkawˇ chi teˇ hpaˍ cawˬ nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo neˇ Saˍtanˍ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ ve, nawˬ ve uˉ nawˬ nehˆ nawˬ ve maˇ daꞈ ve zuhꞈ maˆ maˆ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ, tiˍ hteˆ htaˇ po hkawˇ chi ve awˬ neˇ Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ htaꞈ bawˆ k'oˍ laˇ ve mehˍ laˇ. Chi pa taw, nawˬ hk'a dehꞈ yeˇ hk'aˬ leh hk'a dehꞈ na taꞈ na peuˬ a laˇ k'o, gawˬ daꞈ dawˇ sha ve oˇ htaꞈ aꞈ kehˉ nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ kawˆ tuˬ ve g'aˇ hteꞈ te, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ba, maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ taˍ leh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ba, yonˍ ve cawˬ piˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ kawˆ k'oˍ bawˆ daꞈ sheˍ.